Croeso I Godre Garreg. Fe enw fi yw Hughes, a dewch chi gweld fel un cynhyrchu Ieir. Hwn yw'r free range operation. Gan amlach mae'r ffôls tu fas, ond erwydd mae'r tywydd yn wael heddi, mae'n bwrw'r glaw, mae'r mwyaf yn o tu fewn. Mae bywyd Ieir fel bywyd brenin. Mae'n digon hwyr, mae'n cael ei un nes 7 o gloch y bore. Mae'n cael bwyd cyntaf I first feed am 8 o gloch a diod bach o ddŵr. Lot o gwenydd, bach o grit I helpu gyda shell y wy. A wedyn, tua 9 o gloch wedyn, mae nhw'n mynd I dedwy wyau yn y nest boxes mewn fan hyn. Ar ôl dedwy wyau wedyn, mae'r wyau cael ei paco yn y packing room, a mae'r Ieir wedyn cael ei rhyddid y shed, a mae'n cael mynd mas i'r caf fel maen nhw moyn. Un o'r bryd y ffôls ma yw Loman Brown Classic, a maen nhw'n dod mewn dynnu pryd maen nhw'n 16 wthnos oed, a maen nhw'n dynnu tan maen nhw'n bwyty 80 I 90 wthnos. Maen nhw'n dechrau dedwy pryd maen nhw'n 16, a maen nhw'n cadw mlaen dedwy nes nhw'n bwyty bod I tairo. Mae'r shed yma sydd yn ddyla 32,000 o ffôls, mae'n lot bach, ond chi'n gweld mae 40 acres o ddiard yn ymwneud rown. Mae'r shed yn o digon o cedw yn redeg bwyty. Rwy'n chi'n mynd le maen nhw'n moyn, rwy'n byw lan fyna, a wedyn maen nhw'n mynd mas pryd maen nhw'n moyn wedyn ni. So, mae'r Ieir yn completely free range. So, maen nhw'n bita'r porfa a bita'r bwyd a maen nhw'n hapus. So, chi'n gweld y bit bach yn y top o Ieir, mae fel coron maen nhw'n galw fe. So, pryd mae'r Ieir yn mynd mas yn y haf, mae'n mynd yn goch, a wedyn y gaeaf maen nhw'n mynd yn gwyn. Pryd mae Ieir yn cael ei geni fel chick bach, sdim coron o gwbl nhw. A os nhw'n mynd yn enach fel y Ieir fach hyn, maen nhw'n mynd fwy o seis. Sdim pwrpas I fe, ond mae'n edrych yn neis. Ar ôl i'r Ieir fach dedwy'r wy, ar ôl I fe mynd trwy'r holl peiriannau'r nest boxes, y packer, cyn mae'n cael ei stampo, a dodi mlaen mynd I treidd, a endo lan mewn pallet. Mae'n endo lan mynd i'r shops fel Aldi, supermarket. Felly, cofiwch chi blant, a mwy o ymdrech, a mynd mewn I creu proses o wy, a beth I chi siŵr o fod yn meddwl. Felly, tresach chi'n bita wy, cofiwch am y Ieir. Helo, fe enw I yw Davies a croeso I Cegin haf. I ddechrau bant heddi byddai'n gwneud pyflwfa gan ddefnyddio wyau o fferm Godre Garreg. I ddechrau bant byddai'n gwahanu y gwynwy a'r melenwy mewn bowlen ar wahân. Bydd yma yn defnyddio hwn gan taw gwynwy sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer pyflwfa. Bydd angen 6 wy ar gyfer y recipe yma. By'n defnyddio wyau free range ar gyfer y recipe gan fod blas ffein gyda nhw. Y cam nesaf yw I chwipio'r wy a bydd ni'n edrych am fod y gwynwy yn mynd yn wyn iawn ac yn drwchus a fod yn neud rhyw fath o stiff peak. Mae'r proses yma yn cymryd tua 10 munud a'n y cyfamser rwyf wedi twymo'r ffwrn I 130 degrees Celsius. So mae bron dechrau dod yn dim stiff peaks eto. So ni wedi cyrraedd y stiff peak, chi gweld pryd fi'n codi mae'n aros lan, chi gweld y pigen dod lan wedyn. So fan hyn mae 'da fi 300 gram o sugar man. So nawr byddai'n ado 1 llwy de ar y tro. Neud yn siŵr bod e'n mynd yn glosi'n raddol a ddim yn cael yr aer mas o'r gwynwy. Cam nesaf yw I ychwanegu'r meringue yn y bag peipio, yn ofalus I pido cael gwared yr aer yn y meringue. Fel chi'n gallu gweld, fi wedi paratoi 2 cylch. Yna ni wedi un peth yn y canol I llenwi'r gap. Bydd y paflofa'n coginio yn y ffwrn am tua awr, a bydd yr wy yn codi a wneud paflofa fluffier mewn tu fewn. Felly mae'r paflofa wedi dod I ben, mae wedi coginio yn y ffwrn am awr. Fi wedi chwipio'r hufen ar ben y paflofa mwyn ei addurno a ar mwyn amser am bach o liw.
A dyma ni, mae pafrofa'n edrych yn lush. Fi mor bles fel mae wedi troi mas. Na gwyn amazing fel mae 6 oe ac awr yn y ffwrn yn gallu troi mewn i pwding mor blasus.